ke Bible keren sipang ki Arngut ki Adam. Adam menungkong baru Adam berkado. Kapangila man shem na ke sti menungkong sinong korin kalau nong bakatsan kot sabusan. Kaong yo Adam menungkong letau ke mensim beim. Henry yo Adam berkado letau ke mensim bepenim. Bible gede ke story jong ki Arngut ki Adam. Kabat ngosi kalong sibon ki brio. Ki ju ken mau tang yo Adam menungkong kim ju poi ken mau sepang Adam berkado. Ki brio ki perkat sepang ke bau Adam menungkong ule pop pat kawan ke pop ke pertai ke sensar ke pop pat ke jia ke jingyap. Kim ju ken mau ban perkat sepang Adam berkado. Ubada ke jingkong ngo ju la plong hok ye ke babon. Si sino rom ke nong ban riu sorry ke nong basan khot ko khat khandai ko ong de ke jing bom ko ngo jong wei. Adam menungkong la plong nong pop ye ke babon. Handai de ke jing ko ngo jong wei pat utaru Adam berkado ko kren sepang Jisu la plong hok ye ke babon. Sengosi man ong si bon ba ki Kristan kisukan mau sa ye ke bau Adam menungkong ule. Kim tiap ke bau Adam berkado uan man le. Haba ke Bible keren sepang ki Arngut ki Adam keren sepang ki Arngut ki nong tau we u de nong tau ye ke pop we don nong tau ye ke hok. Nganong biang ke basngosi kalong si bon ki Kristan ki keno yo Adam u benungkong. Kim poi ken mau ban perkat sepang ke bau Adam berkado ule. Haga jing mi pat jong. Pilong nong pop hapo jong Adam menungkong. Pilong ki bahok hapo u Adam berkado. Ngai na phim ngai kita ada ke jing sisa. Kam de ke jing le jong pi. Kede ke jing le jong kene ki Arngut ki Adam. Ke jing le jong Adam menungkong ke pelong pop ye ke babon. Ke jing le jong u Adam berkado ke pelong hok ye ke babon.